Fais-moi des mots. Véronique Zana. Farfelu. Et c'est un petit farfadet, lutin sautillant et malin, qui se profile derrière ce mot. Un peu hirsute, espiègle, bougon, un zébulon qui en a encore plus dans son sac comme on pourrait l'imaginer. D'ailleurs, qu'y aurait-il dans ce sac ? Des casquettes à hélice aux couleurs franches et primaires ? Des roux-doudous qui vous niqueraient les dents ? Renaud, si tu m'entends. Et un recueil de Rimbaud, à la poésie singulière. À moins que ce ne soit Ulysse de Joyce, ultra pied de nez à l'hétérodoxa. Un tourbillon joyeux de folie. Et c'est le Taz de Tasmanie qui emporte tout sur son passage, dans un rythme endiablé. De la folie qui laisse la place à entendre autrement, à de la créativité. Un saint bousculement, digne du rôle primordial du fou du roi. Lui seul pourrait dire « le roi est nu ». Et malgré la gêne de sa place discrète ou ultravoyante, fera avancer les pièces de l'échiquier. N'allez pas croire qu'il est rancunier ou qu'il vous raye de ses listes. Il est soupe au lait, qui dès la poudre de cacao incorporée redevient boisson savoureuse et surprenante, car il y aura mis une pointe de cannelle ou de gingembre. Les accents se font vocalises pour un bêtisier unique qui rend mémorables les informations énoncées. Un peu fou, bizarre pour les rigides, extravagant avec humour à chaque perception d'une situation enfermante. Il trouverait sa place dans les romans d'Alexandre Jardin, tant loufoquerie viendrait soutenir son audace de vivre. L'origine du mot, c'est la bagatelle, fanfelu, qui s'amplifie par ce radical faf qui exprime une chose gonflée, ce qu'il est souvent d'ailleurs. Un côté enfant terrible et saugrenu, qui a le talent du farfouillage et de l'investigation, pour un prisme vitalisant. J'y pense, et puis j'oublie.